Demcherra Kachucherra Constituency ni Nepal Tilla Amchaio Tipra Mothani Adongrok bai Khoroksa Borok Butok Khlaijakmani Koktwma Patimung Yakulo Sago Dukho Manai no Twlangjakha Sakham Nogo Patimung Koktwma Mankha Hunkhe no Patimung Thaio Thangwi Sogwikha Demcherra Kachucherra ni BJP ni candidate Bipin Debbarma Patimung no Sago Dukho Manai Khoroksa Adongrok ni Saga Khlaijakmani leno tabok Jongbari ni Salmaribo kami Amchaio dalbidal Thaio no Kobanglimani Koktwma ashe faika Boksogo bisi Dukho Mankha Bujakma to hisab saran taka borok bujakma borok saka tahu salama ya sum taka bujakma to betha bujakha abo Tripura Mothani Dukho 18 number booth ni mata noin 10 number booth bai 8 number booth bai chom khaini phailini odin Debbarma no Demcherra kaiye Nepal Tilla phaina nei phaimta o lamo gari mothar goi ana bujakha aini gari na অবস্থা bu শেষ করে থাকুন Nepal Tilla Amchaio Tipra Mothani Adongrok bai Chini Khorang